Salam sejahtera dan salam memartabatkan budaya membaca. Bekalan neraca tugas menyukat, alatan kamu membina negara. Amalan membaca teras maklumat, cintakan ilmu, sempurna bicara. Saya, Ronel Ilanarjuni, merupakan pelajar tingkatan 5 yang sedang menuntut ilmu di SMK Tunfat Stephen Skillu. Hobi saya ialah membaca buku dan saya merupakan tokoh nilam di SMK Tunfat Stephen Skillu. Saya mengikuti kategori bahasa Melayu peringkat sekolah menengah. Pada hari ini saya akan mengulaskan tentang 5 buah buku. Buku pertama yang saya akan ulas pada hari ini bertajuk Hikayat Hang Tuah, karya Nur Suraya yang diterbitkan pada tahun 2012 oleh JS Publication and Distributor Sendirian Berhad. Buku ini merupakan olahan semula hikayat Hang Tuah. Buku ini menceritakan kehidupan Hang Tuah sejak dia masih kecil sehinggalah dewasa. Hang Tuah bersahabat baik dengan Hang Jebat, Hang Kasturi, Hang Lekir, dan Hang Lekiu. Mereka sentiasa berlayar ke pulau-pulau berhampiran untuk mempelajari seni mempertahankan diri. Hang Tuah juga dihantar untuk mempelajari bahasa dengan guru-guru bahasa. Pada usia mudanya, beliau telah berjaya untuk mempelajari 12 buah bahasa. Terdapat 2 peristiwa penting yang menjadikan masa depan Hang Tuah semakin cerah sebagai hamba diraja. Yang pertama, Hang Tuah dan rakan-rakannya telah berjaya menghadapi Lanun dengan ketangkasan dan juga kebijaksanaan mereka. Manakala peristiwa yang kedua ialah Hang Tuah dan rakan-rakannya juga telah membantu bendahara untuk menghadapi orang mengamuk. Setelah dewasa, Hang Tuah dikaruniakan gelaran Laksamana Tun Tuah dan ditugaskan untuk meminang Raden Emas Ayu, anak kepada Raja Majapahit. Ekoran daripada kegagalan Raja Malaka untuk meminang Tun Teja, yaitu anak kepada Bendahara Indraputra Pahang. Hang Tuah telah mendapat keris Taming Sari dalam pertunjukan pertikaman dengan para jurid di Raja Majapahit. Sewaktu peminangan berlangsung, sewaktu perkawinan Raja Malaka dengan putri Raden Emas Ayu berlangsung, pelbagai ancaman dilakukan oleh Pati Gajah Mada untuk menguji ketangkasan Hang Tuah dan rakan-rakannya. Hal ini karena Majapahit tidak mau putri mereka bernikah dengan Sultan Melaka, dengan alasan tidak mau putri mereka dibawa tinggal di Melaka. Cerita ini berakhir pada zaman kejatuhan kota Melaka kepada Puak Peringgi pada tahun 1511. Dari sudut sedihnya, Hang Tuah pernah bertikam dengan sahabat baiknya yaitu Hang Jebat, dan hal ini membawa kepada kematian Hang Jebat. Buku ini menerapkan nilai penderhakaan di mana ia menyatakan kebinasaan yang akan berlaku jika kita menderhaka. Secara tidak langsung, kisah ini mengajar kita untuk tidak menderhaka kepada raja maupun ibu bapa kita. Saya berharap remaja di era globalisasi ini mengambil kisah ini sebagai teladan dan tidak menderhaka kepada ibu bapa dan juga raja. Buku kedua yang saya akan ulas pada hari ini bertajuk Hikayat Alang Damiri, karya Izzy Rahmani. Buku ini diterbitkan pada tahun 2009 oleh PTS Publication and Distributor Sendirian Berhad. Buku ini mengisahkan tentang sekeluarga diraja yang terdampar di pulau yang diberi nama Pulau Karam. Hal ini demikian karena kapal yang dinaiki mereka karam, dipukul ombak besar dalam perjalanan untuk melewat negeri di balik awan. Berkat ketekunan mereka untuk membina rakit, akhirnya mereka pun selamat tiba kembali ke negeri asal mereka, yaitu negeri Cahaya Nilam. Jika kita selami buku ini, sebenarnya hikayat ini mendidik generasi kini untuk bersikap rendah diri, seperti yang ditonjolkan oleh keluarga diraja. Nilai bekerja sama juga diterapkan di dalam hikayat ini. Buku ketiga yang saya akan ulas pada hari ini ialah Antologi Puisi Gemana Balu, karya Zaitun Ajamain dan juga Asmi Ajamain, yang diterbitkan pada tahun 2018 oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Buku ini menggambarkan perspektif pribumi negeri Sabah kesan daripada tragedi gempa bumi Gunung Kinabalu yang berlaku pada 5 Jun 2015. Kesemua puisi dalam antologi ini memberikan satu pandangan yang sama, yaitu
tidak menganggap kejadian gempa bumi Gunung Kinabalu sebagai satu musibah maupun kesedihan semata-mata, melainkan mengambilnya sebagai satu bentuk muhasabah dan juga penilaian diri. Buku keempat yang saya akan ulas pada hari ini bertajuk Penamat Sejarah dan Manusia Terakhir, karya Francis Fukuyama, terjemahan Institusi Negara Malaysia Berhad. Buku ini diterbitkan buat pertama kalinya pada tahun 1992 oleh Free Press. Buku ini menggambarkan tentang bagaimana dunia pasca modern berfungsi. Kehancuran Soviet dan keruntuhan tembok Berlin merupakan perubahan dramatik pasca Perang Dingin dan juga menandakan kemenangan kapitalisme dan demokrasi liberal di seluruh dunia. Francis Fukuyama juga ada menyatakan pada akhir sejarah tidak akan ada lagi ruang untuk perbalahan ideologi besar. Buku terakhir yang saya akan ulas pada hari ini bertajuk Politik Kandang, karya George Orwell, diterjemahkan oleh Al-Mutakin Mahmud dan diterbitkan pada tahun 2014 oleh Institusi Terjemahan dan Buku Malaysia. Politik Kandang menceritakan tentang sekumpulan haiwan yang memberontak dan mengusir semua manusia daripada ladang manor. Lalu mereka melantik Snowball, seekor babi, sebagai ketua mereka. Oleh karena Snowball tidak berlaku adil, maka Napoleon, seekor babi, merampas kuasa Snowball. Jika diselidiki kisah politik kandang ini, ia dapat digambarkan dengan kehidupan masyarakat di sebuah negara. Sekian saja daripada saya. Terimalah pantun ini. Daun selasi permainan budak, daun melur berbunga wangi. Bertaut kasih bercerai tidak, panjang umur berjumpa lagi.